Bangladesh ki aibi Thokchom Keinahan Debi ki Sairengi larik amot papunsigi awaba adugi manung challaba Sairengi mamingsu amot papunsigi awaba haiba sairengai do mayam gitamakta ai khudol jarakke amot papunsigi awaba ibirakpa Thokchom Keinahan Debi Pangna phangde uba kokchawba shingi amotpa kot taya anoki marumda kupsin khibana amotpado wangkhatlak I marep chauthorak I hakchangi phibham amotpana lumtharaba khaw nong magileptana chontharakli wakhalgi mangaldi phudokpa leite nungairi harauri arang araki kumaida nungai banadi ude awababu kapli aniba singna aram khorang bagi maichakna ina khunba yumda langliba chabagi kumai ngairi thongan gi wangmada chakhoma lemhoba pumnin nilli makhoi masen kanana hanna loba Segairaba piklaba yumgi mamlaba imungda lehoriba sholaba machasing mama halak pangaiduna langthokraba amot pachak sanani makhoidadi chamthokla kanghalla thamliba chak hayengi chara ngakthoknaba nungaibana ude lairabagi awaba uraba usinna de leite yengbagi matam Chatkibani makhoidi nungsiba manambu taiduna Chatkibani makhoidi mamaliyamba gari tongduna adubu amot pamadi thanungda loinei thanba leite khongthang khuding khumjilli mangda amamba maikhuna sujilli akutpa atongmada lambina leita manadrabada sanagi phidada phamlabasu khangde Mafam nungaibagi khongthangna amotpa da thangjalluraba nungaibagi sharuk mangjabani koitan tane amotpana punsigi aroiba mikuptu phau loijare